Theology Talk a rak kan ngaitu dawtmi zumtu unau nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Pa Reverend Dr. Za Ṭhio nih khamhnak cu zeidah a si timi tlangtar in a kan chimhmi, a kan ruahmi ka ruah ṭhan lengmang tikah hin a ngaitu vialte nih hlawknak hi kan nei cio ko lai timi hi zumhnak ka nei. Keimah pumpak hrimhrim in hlawknak nganpi ka nei. Hi tuzan hi a donghnak zan bak a si cang caah tuzan ah hin khamhnak kongah na lung ai awlṭawm deuhnak maw, nai fian deuh lonak tete maw a um sual a si siah cun ni biahal ding ngeihmi, ni biahal awk ngeihmi vialte kha a rak chuahpi ve hrim ti kha Jesuh Khrih min in khun in sawm chih zong kan duh hna. I kan pa Reverend Dr. Zathio nih a rian tampi lakah zan nga chung bak caan, zan li chung bak caan a vun kan pekmi kan ruah tikah hin kan i lawm tuk. Pathian a dawt ca le miphun a kan dawt hringhran caah hin a si ko timi kan hmuh caah hin kan i lawm tuk i kan Pathian tu nih hin thluachuah he lamhruai peng seh law nun saunak kan miphun caah kan pek piak ko seh ti hi vun chim ka duhmi si. I Zoom in a rak kan topitu kan hawile nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. A donghnak te ah biahalnak caan te zong kan tuah, kan in serpiak te hna lai i biahal awk nan ngaih ahcun zalong tein nan hal ve te lai ti kha hika hin hun chim chih ka duh. Hi a si ahcun tuzan ah hin kan biahalnak ah kan kal colh ko lai. Tuzan kan biahalnak pawl hi a ṭhat zong an ṭha, cun a biapit zong an biapi i hngalh hi kan ngaih cio ṭheo lai ti hi zumhnak ka ngei ko i lungthin dihlak tein rak ngai dingin kan in sawm hna. I kan biahalnak pakhatnak hi khamhnak a dot dot ti hi an chim lengmang. Khamhnak hi dot zeizat dah um? Khamhnak hi thuat zeizat, dot zeizat khi dah a um timi kha tuzan i kan biahalnak a pakhatnak si i hika hin kan pa nih a hun kan leh lai. Pa na aw te, na aw ne off rua. Kha ai thei ma? Ai thei, ai thei. Eh, kha tuzan a dongh tiang lam a kan hruaitu kan Pa le kan Pathian amin thangṭhat si ko seh. Amen. Theology talk kan tuahnak ah kan hruaitu Reverend Dr. Bik Cung zong ah kai lawm tuk hringhran timi zong kha le tuzan caan zong ah Zoom ah a van tel khomi, cun online in van thlah tik zong ah a zohtu hna thla kan campiak hnu nan dihlak te cung zong kan i lawmh pinah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi kha biatlang ka van vuak hmasa ta. Le tuzan kan bia hi a tam pah dingmi si le tawi tein ka leh la le kan lut colh la, lawmhnak bia tampi chim ka duh ko nain kha vial lawng kha kai rin ko la le ai lawm tuk ti tu kha ka theih piak ko lo. Atu i khamhnak dot thum timi hi kan Lairam ah hin tampi nih kan i cawnpiak lo i keimah hi a thoktu va si ning law a lo pah na, keimah hlan zong a thokmi um ko la le khamhnak dot thum van ti tikah zei khi kan sawh duh bik ti cun taksa, thinlung, thlarau khamhnak tlamtling tiah kan rak uar ngaimi full salvation kan timi kha siloin hei ti ra holh cun three tenses of salvation, khamhnak dot thum, cang thum, chan thum ti zong khi an van ti khawh a si le cucu tawi tein van langhter ta ka duh. Pathum a um tiah kan ti khawh le hi khamhnak dot thum, khamhnak thluan thluan hi cu si deuh lo, cang thum kan van ti tikah hin khamhnak chung cu ai khum dih ko nain sual he ai pehtlaimi khin kan van ṭhennak a si. Le cucaah khamhnak a dot khatnak kan hei ti hnga cu a hrampi bik cu zeidah si tiah cun sual dan tatnak in khamh cang kan si. A tawinak bik cun we have been saved from the penalty of sin kan ti hnga cu sual dan tatnak in khamh cang kan si timi hi pakhatnak a si. Hihi a hmaan taktak mi si. Le cucaah cun cucu Bible chirhchan ah Abraham ah khoika hna thlalak khawh si tiah cun a bik in Korin kuat khat a ngan pakhat a hme 18 le Lai Bible i kan lehpiak mi hi a ṭhat deuh vak lo caah Mirang ca thiam in Mirang ca zong zoh law, Kawl ca thiam in Kawl ca zong zoh te u. Ka rel ahcun kan rauh tuk lai ca kan i let thu manh la lo le Korin kuat khat a ngan pakhat a hme 18. Korin kuat hnih a ngan pahnih a hme 15. Cun Efesa a ngan pahnih a hme panga le pariat. Cun Timote kuat hnihnak a ngan pakhat pakua te hna kan zoh tikah hin zumtu cu kan sual ruangah Pathian nih hell tla ding i bia a kan ceih dingmi khan khamh kan si cang. Sual biaceihnak kan ing ti la lo kan nih cu. Johan panga 24 zan khat zong kan chim bantuk khan a ka thlahtu ka bia thei a ka thlahtu zumi paoh cu sual biaceihnak ing ti la lo a ti bantuk khan sual ruang i hell tlak ding khin kan nih cu khamh cang kan si mu. We have been saved. Khamh cang kan si bak timi hi Bible nih a kan cawnpiak mi si. A bianabia ah a dang Bible cacang kha cu ka van lanhtak dih ko lai nain Mirang holh ahcun a fiang, kan Lai holh ahcun a fiang lem lo nain Mirang holh ahcun a fiang ngai ko. Efesa ngan pahnih a nge piak i van ngai ta hmanh law zeiti caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si a ti. You are saved. Khamh cang nan si ti bak khi si. Le cucaah cun a bianabia ah misual nu Jesuh lu i chiti a toihmi nu kha Jesuh nih ai lak ai lak le na zumhnak nih an khamh cang a ti ko. An khamh lai a ti lo. An khamh cang a ti. Efesa pahnih pariat zongah nannih cu khamh cang nan si a ti le cucaah cun sual biaceihnak in kannih cu Jesuh kan van zumh tikah khamh cang kan si timi hi a pakhatnak a si. Hihi a taktak ahcun caan kha nei ning law nazi pahnih hrawng khi chim ning law khi ka duh nain a ngah lo. Cucaah cun khamh cang kan si zei in sual biaceihnak in ti tu khan van i tlaih ko Bible cang ka khenh ko kha khamh cang kan si zei in from the penalty of sin sual dantatnak in sual biaceihnak in khamh cang kan si. Pahnihnak cu khamh cangmi hna cu khamh lio zong kan si fawn. Khamh cuahmah khi kan si rih. Mirang holh ahcun we are being saved from the power of sin. Khamh cuahmah lio kan si. Zei in sual ṭhawnnak tang in kha khamh cang kan si nain vawlei a um, Satan a um, kan taksa a nung, kan chung bak ah sual a um rih cu. Cu sual cu a ṭhawng cu. Cu hi sual ṭhawnnak power of sin, sual ṭhawnnak cun khamh cuahmah lio mi khi kan si fawn. Cutak khamh cang kan si. A fiannak cu khamh lio kan si. Khamh lio kan si. Zei in sual ṭhawnnak tang in Bible cacang zei te hna thla kan lak khawh kan ti sa kan cun Roma ngan paruk a hme 14, Roma ngan pariat a hme pahnih, Korin kuat hnih a ngan pathum a hme 18, Galati a ngan pahnih 19 le pakul, cun Filipi a ngan pahnih a hme 12 13. Hi te hna hi sual ṭhawnnak nih a kan uknak hnga lo ding caah sual sal kan si lo nak hnga ding caah kan chungah Khrih nih Thiang Thlarau in rian a ṭuan i vailam tahnak hi a kan thihpinak le a kan thawhpi ṭhannak bang khin nanmah kanmah khamh liomi zong kan si fawn. Khamh lio kan si caah dawh sual hi kan i ukter lo ahcun sual nih kan cungah nawl a nei bak lo cu. Sal ah a kan tuah kho ti lo cu. Kanmah nih dah kan va fuh le kan vei ah kan sawm ti lo poah ahcun kan sual nih uk khawhmi kan si ti lo. Zei ruangah kan chungah Thiang Thlarau a um. Culawng hmanh si lo Roma ngan paruk kan zoh tikah Khrih he kan thi ṭi, Khrih he vui ṭi kan si, Khrih he kan tho ṭhan ṭi. Cucaah cun kannih cu Jesuh Khrih a thihmi, vui ṭimi, tho ṭhan ṭimi kan si caah sual nih sal phung hrimhrim kan si ti lo. Rom a ngan paruk 14 te ti ka zumh. Rom a ngan paruk 14 kha zeitindah Paul nih ti tiah cun sualnak nih cun in uk hrimhrim ti hna hlah seh. Sual nih a ṭhawnnak an uk phung kan si ti lo. Zeicahtiah nawl biatang ah nan um ti ṭung lo. Pathian vel tangah pei nan um cang cu a ti cu. Cun cu lawng hmanh si lo Rom a ngan paruk a hme paruk ah kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. A sualmi kha Kan minung hlun cu zeicahdah thah a si cang tiah cun sualnak sal kan si tinak hnga lo caah a si a ti cu. Sual nih a kan sal ti lo nak hnga ding caah Khrih he vailam ah khenh chih kan si cu. Cucan a thimi cu nawl pek khawh si ti lo. Khrih he kan thi ṭi cang. Khrih he kan tho ṭhan ti cang. Cucaah cun kha khamhnak a dot hnihnak cu sual nih a kan sal kho ti lo. Sual ṭhawnnak in khamh liomi kan si. We are being saved from the power of sin. Sual ai tel lengmang. Khamhnak dot thum umnak cu sual a um peng rih caah si. Kan thi lo chung paoh cu sual kan chungah a nung. Cu ruang ah Paul nih ti kha thil ṭha ka tuah la ka ti tikah ka tuah kho lo, ka tuah la lo ka timi tu ka tuah. Hiti ka tuah tikah keimah ka si lo ka ti ka mu. Ka chung i a ummi sualnak tu kha a si ti hlah. Zei ruangah sual nih uk ti lo ding bakin kan minung hlun cu vailam ah khenh chih, vui chih Khrih he tho ṭhan ti a si pinah nawl biatang in velngeihnak ram ah ṭhialmi kan si i Kolosa ngan pakhat me lei thum Satan pennak a mui pennak in a fapa pennak ah ṭhialmi kan si caah sual nih a kan sal kho ti lo. Egypt ram in Israel mi an chuah hnu i ramca ram phak hnu ah khan Egypt mi nih an sal kho ti hna lo kha, tlakrawh rawh an fial kho ti hna lo kha, capawl lak an fial kho ti hna lo kha. Cucaah cun khamh lio kan si kan timi cu sual ṭhawnnak in a si. Kha a pathumnak khamh te lai zong kan si fawn. Khamh cang, khamh lio, khamh te lai. Kha Bible ca kum kua cawng mi pa nih khua pakhat ah ka cawnpiak hna le hi kong bak e kan dih bak ah ka u na chimmi ka pem bak lo a ti ko. Dah a mawh lo. A vei khat theihnak si ca si. Nan nih zong nan thinphang hlah seh. Zumtu cu sual biaceihnak kan ing ti lai lo. Van kai ding kan si cang. Nain vawlei cung i kan nun rih caah hin sual lakah tong liomi kan si lai. Kan chung zongah sual a um ruangah hi zong hin Jesuh nih a kan zoh sawh lo. Amah ṭhiamṭhiam nih a thihnak le thawhṭhannak le Thiang Thlarau thawngin chuahmah mi kan si. Min thang We Christians of sin. Hi sual nih a rat ṭhan tik zongah hin sual nih a kan uk ahcun kan pum ning bak hi sual ti lo dingin khamh kan si ti lai nak hi khoika dah kan hmuh kan ti ahcun Roma kan pariat a mei hlei riat in 23 cun thawhṭhannak kong i Paul nih a kan cawnpiakmi Korin kuat khat a kan hlei nga a hme 42 le 44 ah siseh khika kan fiang tein kan hmuh. Johan kuat khat a kan pathum chung zong hin kannih cu Pathian fa kan si, kan si kan si taktak. Cucaah amah a langh tikah cun amah bantuk kan si te la a ti le lawr khawm tikah khin cun kan tho kan nun rih si le kan pum ai kheng la le Jesuh bantuk kan si la le sual nih a zei ti hmanh in hna a kan hnawh kho bak ti la lo. Cucu khamh te lai kan ti. We will be saved from the presence of sins when Jesus returns. Jesuh a kir ṭhan tikah sual nih hnahnawh kho ti lo dingin, sual nih buai ti lo bak dingin khamh te lai mi kan si. Cucaah cun kha ka van nolh la. Khamh cang na si, zeiin sual dantatnak in na luat cang. Khamh lio na si, zeiin sual ṭhawnnak in Jesuh nih mu uk hlah seh tiah sual ṭhawnnak in khamh lio mi kan si. Cun sual bak nih hnahnawh ti lo dingin lawr khawm tikah a kan cawi la. Kan thih tikah kan thlarau var ah a kai fawn la. Khi khi khamh te lai tiah kan timi a si le khamhnak hi dot thum a um. Khamh cang kan si, khamh lio kan si, khamh te lai kan si timi hi tuzan caan ah tawi tein biahalnak a ṭha tukmi hi tlamtling lo pin ka van leh le kha kha vial kan si seh. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Biahaltu zong nih a duh le van bet seh. A rak ngaitu hna zong thazaang nan ngah cio la dah tiah ka ruah. Mi kong hi thawngṭha chimtu tampi nih an chim tuk lem lo. An khi an skip deuh lamang, an vun nganh deuh lamang. I khamhnak dot thum in a um zia hi kan i fian ahcun kan ruahchannak le Kawl holh kan chim ahcun o Mirang holh kan chim ahcun kan homework kan ingsa a dih bal lo. I alaika atu i khamh cuahmah mi kan si timi zawn te ah khan ka vun uar tukmi cu atu sual ṭhawnnak, Satan pa tukforhnak, Satan pa hlennak, zudin duhnak thinlung, maw sual duhnak thinlung, fir duhnak thinlung, mi hlen duhnak thinlung, kha pawl vialte hmangin Satan nih hlen a kan timhmi ṭhawnnak chungin khan khamh cuahmah kan si, khamh cuahmah kan si. Zeitindah a kan khamh tiah cun a Fapa Jesuh Khrih Thiang Thlarau ṭhawnnak huham vialte kan chung i a chiahmi hmangin khan a kan khamh. Cucu zumtu vialte nih kan ngeih dih cikcekmi hriamnam a si caah sual ṭhawnnak hin aho paoh a luat kho dih cikcekmi kan si. Sual ṭhawnnak in luat khawhnak ṭhawnnak hi Pathian nih a kan pek dih cikcek caah hmang hna usih law luat hna usih ti hi ka pa nih a vun chimmi chung te khan ka vun fir vun chim chih ka duh ve mi si. Kan zohtu nan dihlak cungah hin kan i lawm tuk i zaangfahnak tein atu i timeline direct in live a rak zoh kho lomi hna nih an thawh tikah an rian an manh tikah an hun hmuh khawh ve nakhnga nan timeline cio tiah rak kan share piak ve sawh u ti kha nawl ko nih in duh ṭhan mi hna si. Asiahcun a ṭha chinchin mi biahalnak dang pakhat ah kan kal ṭhan lai. Hika hin Matthai thawngṭha dal hlei kua kan zoh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih tlangval no mirum tlangval no pa pakhat kha hitihin a ti. Hi nawlbia nawlbia zulhnak hmangin khamhnak na co lai tiah a ti ko. Tlamtling tein nawlbia na zulh ahcun khamhnak na co lai. Hi hna hi va zul hna, khamhnak co na duh ahcun tiah a timi kha fiang tein kan hmuh i khakha i nawlbia zulhnak in khamh khawh a si lo, zumhnak thawng lawng in khamh khawh a si kan ti fawn. Ya Jesuh Khrih nih khan tlangval no pa kha nawlbia kha khamh na duh ahcun va zul hna tiah a ti kun. I Jesuh Khrih a bia ning in khan cun nawlbia tlamtling tein zulh ahcun khamhnak zong co khawh dawh bantuk kha si le khakha kan cawnpiak tawn ning he ai kaih maw? Ya Jesuh Khrih cawnpiaknak ah hin nawlbia zulhnak hmangin khamhnak co khawh a si ti hi a si lo maw timi te kha a pahnihnak ah vun hal kan duhmi te si. E kha. A Bible. Ka thiam lo. Atu hi mei ra ṭhan le vei ah aircon khan ah kai ṭhial le Okay. Tu kha a hmasa kha cu ka khan sawsawh ka um le tu hi aircon nga le aircon khan ah ka van ṭhial ṭhan le Okay. kha zaangfahnak tein ka ngaithiam u ka vang dir ta duak. Pai lo. Atu a pahnihnak biahalnak zong hi a ṭha taktak mi biahalnak a si. Minung tampi nih an ruat lem lo, a ruat mi nih an buaipi bak mi si. Hlan lio ah Falam ah crusade ka rak tuah lio ah vancung kainak lam pahnih a um ka ti caw. An van theih ka cun an lang taktak. Sihmanhseh keimah nih ka ṭawn mi si lo. Jesuh le Paul hi an i khat ko. Le hi cu ka van rel ta hmanh la le tawi tein ka hrilhfiah te la. Zei kha van ngai ta hmanh u. Rom a ngan pahra chungah tawi tein ka rel hmanh la. Moses nih nawlbia zulhnak thawngin Pathian he remnak hmuh khawhnak kong a chimmi cu hitin a si a ti ko hi. Moses bak nih a chim cu. Nawlbia nih tuah u a timi a tuahmi paoh cu cu an tuahnak thawn cun an nung lai a ti. Kha cucu Moses nih a rak cawnpiakmi hna si le Leviticus a ngan 18 a hme panga cucu kan hmuhmi a si. Le khan van pe asinain zumhnak thawngin Pathian he i remnak kong ah cun hitin a ti. Nangmah le nangmah ca hodah vancung ah khin hung kai lai i ti hlah. Cu a sullam cu Khrih kha na ṭumpi awk ti a si. Cun ahodah mithi khua a vung ṭum lai ti zongah i ti fawn hlah. Cu sullam cu Khrih kha mithi hna sinin hun kaipi awkah ti a si. Zumhnak thawngin Pathian he i remnak kongah chimmi cu hiti tu hin a si. Pathian bia cu na pawng te um ko. Na lei cung le na lung chungah a um ko. Hi bia hi zumhnak bia a si kan timi bia cu a si. Na ka in Jesuh cu Bawipa a si tiah na ti i amah cu Pathian nih mithi hna sinah thawhter tiah na lung in na zumh ahcun khamh na si lai. Zeicahtiah kan lung in kan zum i Pathian he remnak kan hmu. Kan kaan kan chim i khamh kan si. Ha. Cucaah cun hika chung ah hin Roma ngan pahra hme panga in pakua karlak ah hin Pathian he i remnak hi lam hnih a um. Hitin chim khawh a si. Vancung kainak hi lam hnih a um. Lamkhatnak nawlbia zulhnak lam kha bak kha si. Jesuh nih tlangval no pa te mirum a si ṭungmi tlangval no pa pei a timi kha Moses bia kha a van i charmi si. Zei ruangah dah a ti ti cu mah pa te nih hin a biahalnak ai palh cu aw. Zungzal nunnak ro ka co khawh nakhnga zei thil ṭha dah na ka tuah piak la tiah Jesuh kha a ti lo kha mu. Zei thil ṭha dah kai tuah la a ti cu. What shall I do that I may inherit eternal life? Asilole what good things shall I do that I may inherit eternal life? Zungzal nunnak ro ka co khawh nakhnga zei thil ṭha hna dah ka tuah la a ti tikah cun tuah ding bak i amah nih hal caah tuah maw a ti lo nawlbia ta na zulh ko ti zei nawlbia hna dah a van ti le a van chim le lai va nawng hlah mi nupi va sual hlah li va chim hlah a van ti tikah kha vialte cu ka no lio tein ka tuah mi si a ti a rak tuah lomi ka ka tuah ti ai ruah sual cu a rak tuah maw tuah hlah a rak tuah bak lo a tuah lo kha ai thei lo a tuah mi ai rel cu atu lio zongah bu tampi ah hin Pathian nawlbia ka zul ti phun i um an tam tuk te. Asinain an zul kho maw? Zul kho hlah. Zei ruang dah ka ti a leh ti ahcun amah nih biahal ai palh ruangah a si. Le cucaah cun a tuah khawh lo zia kha van langhter le na chawva kha va zuar dih law mipaam kha va phaw hna. Cun keimah hang ka zul a ti tikah a zul kho nai sai ti lo. A daw nai sai ti lo. Zei ruang dah ti amah nih biahal ai palh caah a si pakhatnak. Pahnihnak kha pa nih zei ruang dah a mawh lo. Leviticus 18 a hme panga kha tlangval pa nih a rak rel pah men ko la. Cun nawlbia pahra zong kha a rak rel pah la. E zulh khawh pei Moses nih pei Pathian he remnak nan tuah cun nawlbia nih tuah u a timi cu tuah u a ti cu ka tuah a ti sinan a va tuah tik zongah khan hnangamnak taktak a rak nei bak lo. Cucaah cun ka ti tawn cu van kainak lam pahnih a um. Asinain a pakhatnak nawlbia lam cun ahohmanh Adam thawk in atu tiang ahohmanh nih vei ah vancung Pathian he an i rem kho rih lo. Zei ruangah ahohmanh nawlbia kan zulh khawh lo ruangah. Nawlbia hi zul kho reng a si. Khamh cu kan duh tuk ko te. Nain kan chungah sual um le sual i hrin i mi hna nih hin ahohmanh nih nawlbia a zulh in kan zul kho lo. Asinain kha pa nih khan cun zei nawlbia hna dah ka tuah la a ti ruangah nangmah te khamh nai tim ahcun va tuah a ti le ka tuah rua ti nain a tuah nai sai ti lo. Khakha a tawinak bik in ka van leh khawhmi si. Le cucaah cun zei ruangah dah khati khan Jesuh nih fial ti ahcun Moses nawlbia ah a rak ummi kha Jesuh nih nawlbia hrawh awkah ka ra lo tlinter dingah ka ra a ti le kha nawlbia te chirhchan phun kan bia al ca khati a lehnak kha a si ko. A reng pek lo nanmah cio kanmah cio zong hi lam hin vancung kai nai timh paohpaoh kai timh chung paohpaoh cu hi pa bantuk kan si ti khi i theih bak ding si ko. Ahohmanh nih nawlbia cu a zulh zulh awk a ṭha lo. Cu ruangah nawlbia a zul kho minung pakhat rak um hna seh, Jesuh vailamtahnak a thi la lo. Vawlei cung zong a ra la lo. Mipa pakhat zong nih nawlbia dihlak zulh ahcun ziah kan zulh ve la lo. Asinain aho pa hmanh nih a nawlbia pahra zong siseh, 603 zong siseh, Adam le Eve zong nih cun nawlbia pakhat hmanh cu pei an zulh khawh lo cu. Ha, cu ta nawlbia cu rak zulh khawhmi khi si lo. Nawlbia a ṭhatnak te cu nan theih lengmang mi si nain ka rel hmanh hlah. Nawlbia kan ca ṭhatnak cu nawlbia zulhnak thawngin ahohmanh Pathian hmai i thiam a co khomi an um lo. Nawlbia nih a tuahmi cu an sualnak hngalhter lawng kha a si ko a ti le nawlbia cu rak zul kho selaw van kan kai hnga. Hohmanh nih kan zul kho lo. Nawlbia Pathian nih a kan pek chan cu a zoh ting lonak chan cu kan sual hngalhtertu thlalang bantuk X-ray bantuk endoscope bantuk men men a si. Ahohmanh nih zulh awk a ṭha lo. Zei ruangah Pathian nih sual a timi tuahmi lawng kan si lo. Kan lei kan zong cun kan thinlung nawlbia le bong hi cu Ani khat chung zong ah hin kan buar lalek mi kha si ko. Kan pianthar hnu hmanh ah kan buar rih mi si. Kha cucaah mah pa kha zei ah khamhnak kong a ti ti si ahcun amah te nih biahal ai palh ruangah a hal ning tein a lehmi si. Ti hi tuzan ah a tawinak tein chim ka duhmi si. Le vancung kainak lam tu ahcun Paul nih ti ko kha Pathian nih a remnak cu zumhnak thawng in a si a ti le zumhnak nih cun tuahnak ai tel lo. Jesuh tuahpiak ciami kha kan rinh top le amah Bawipa kan van i bochan tikah cun kan ka Jesuh cu Bawipa kan ti i kan thinlung in Pathian nih thihnak in a thawhter ti kan van zumh bak cun Pathian he kan i rem le Pathian fa kan si le khamh kan si. Ha kha vial khan si ko seh. Dr. Bik nih a duh le van rem rih seh a ṭha tuk kha. A ṭha tuk a ṭha tuk. Ah ka hen ka pa nih a vun kan fiat mi kha a fiang tuk i a rak ngaitu zong thazaang nan la cio la tiah zumhnak ka nei. I kha kha zawn i nawlbia kha rak zul kho hna u si law i Jesuh Khrih thi a hau a hau hnga lo ee tiah a timi kha ka uar tuk i i nawlbia hi minung zulh khawh phun in rak si seh law Pathian nih rak ser seh law kan zulh dih hnga i Jesuh Khrih rat zong kha hau hnga lo tha tuk sinain nawlbia kha aho hmanh nih kan zulh khawh bak lo caah nawlbia zul khomi ahohmanh kan um khawh lo caah phundang in chim ahcun zulh khawh phun a si lo caah Jesuh Khrih a rak ratnak kha si i minung thisa a keng balmi ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng hi nawlbia tlinnak a si. Jesuh Khrih nih nawlbia dihlak tein a zulh ti u si law hihi kan palh hnga maw palh lo timi kha hika hin ka pa nih chikkhat te a hun kan chimh ṭhan te lai i Jesuh Khrih nih nawlbia a zulh dih cikcek maw a si asiloah Jesuh Khrih hi nawlbia i a tlinnak khi dah a si nawlbia nawlbia a tlinnak a si timi hi le nawlbia a zulh dih timi hi ai khat kho hnga maw? Ah, Jesuh Khrih nih cun nawlbia hrawh ding ka ra lo, tlinter ding ah ka ra ti cu mu. Tlangcung cawnpiaknak ah. Cun Paul nih ai lak le Roma ngan pahra a hme panga zeicahtiah Khrih nih nawl, nawlbia cu a donghnak ah phakter cang i cucaah a zummi paoh nih cun Pathian he remnak kha an hmuh a ti ko le. Cucaah cun Jesuh Khrih nawlbia hi amah kuṭa in zong in a zulh dih cikcek a nun chungah a bia zong in a sual bal lo, a ruahnak zong a sual bal lo, a tuahnak zong a sual bal lo, sual zong na tuah lo tikah Jesuh Adam hmanung bik a si. Cun cutan Jesuh Khrih ah nawlbia zong a tlam a tling tiah kan ti khawh ṭhiamṭhiam. Zei ruangah nawlbia vialte a va tlamtlin a va zulh dih lawng hmanh si lo. Nawlbia buar cu dantat ding ka si ko. Nawlbia buar ruang i dantat ding vialte zong amah nih a tuar dih tikah cun nawlbia zong khi dantat a va innak a va thihnak tiang zong khin a van tlinter chih rih ah nawlbia chiatserhnak tiang khi a nawlbia pelpawi tete zong a zulh dih pinah nawlbia ruang in dantatnak chiatserhnak zong khi amah nih a tuar rih caah nawlbia zul dihtu le nawlbia a tlinnak pa zumhtlak bak Adam minung bik minung pahnihnak si ko. Ha nan lak nan lak lo ma zeitin? A tuk a ṭha tuk. A fiang tuk i a donghnak zawn a vun chimmi te kha a aw te kha a vun tik i keimah nih cun ka theih man ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu nawlbia a dihlak in a zul dih cikcek tu zong si Jesuh Khrih nih a zulh lomi nawlbia hi tiat zong um lo number one. Cun zulh a haumi nawlbia paohpaoh kha minung nih an zulh khawh lomi zulh a hau fawnmi nawlbia vialte kha Jesuh Khrih nih khan a zulh dih cikcek hnu ah zulh awk um ti loin zulh hau ti loin donghnak a phanhter full stop a chiah. Jesuh Khrih Jesuh Khrih thihnak nih khan nawlbia kha zulh hau ti loin full stop a chiah cucu a donghter timi a sullam cu si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a thih hnuah nawlbia zulh i timh zong hau ti lo, zulh zong a hau ti lo. Jesuh Khrih nih donghnak a phanhter cang caah nawlbia donghtertu pa Jesuh Khrih zumh lawng kha kannih kan rian cu si ko cang timi kha atu i ka ka pa nih a vun chimmi kha si le ka lawm taktak si kan i lawm taktak i a ngaitu thazaang nan ngah cio theo lai tiah zumhnak ka nei. Ka pa bet na duhmi ma? Ka pa kha chikat a aw a tlau le. Khakha a vun chimmi kha si. I kan fiang ko lai dah ti zumhnak ka nei. Ka pa bet na duhmi um rua ka te na aw kha vun tlau. Eh, ko ko aw tlau maw? Nan van thei maw? Na aw tlau. Nan thei maw ko aw? Eh, zei si lo. Atu hi kan theih cang. Vei ah Roma ngan pahra hme pali ka rel mi kha Mirang i kan pa Steven pa lehmi hnak in Kan pa Steven pa nih a lehmi Lai Bible nak Phung biadonghnak a simi Jesuh Khrih zum lo i mah tuah sernak ning hngal tak i phorhlawt te hna cu. Si si si. Kha a chimmi cu Lai Bible nih a chimmi nak nakin holh dang Bible Mirang Bible nih a chimmi ahcun nawlbia a hun tlinnak Ka aw nan thei ma? Kan vun theih pah lamang khua caan ah i kan kan vun theih pah lamang natin a vun tlau lamang i i a tlaunak zawn te kha ka vun in peh piak lamang. Kha a tling cangmi Jesuh Khrih nih a tlinter cangmi nawlbia kha kei nih ka zulh lai i ka tlinter ve lai timi i timhtuah kha cu ningzak thil a si ee ti kha atu ka pa nih a vun chimmi ka si. Jesuh Khrih hmanh nih a tlinter dih cikcek cang i zulh hau ti lo, a dong cang, a tling cang ti puan mu puan kan tah i ai lomi cu thiam tak thiammi nih thiam kan tah kan tah kan tah i puan dihlak lim dihlak kan tah cang aa lim cang aa ready dih cang i kan bil kan bil i kan chiah hnu ah khin khoi keimah nih ka tah ve la ti makha keimah nih na tah ciami kha ka tah ve la ti uh, uh, teler chailen bantuk pungsan khi si. A kan Bawipa Jesuh Khrih nih nawlbia kha a donghnak a phanhter cang i zulh zong hau ti loin a tuah cang caah nang nih ka zulh lai i nawlbia in ka thil ṭha tuahnak in khi Pathian lungton kai zuam lai tiah kan ti ah khan cun Pathian caah nihchuak men a si. Khi zeihmanh khi a si hrimhrim lo ti kha hika hin kan pa nih a hun kan cawnpiak mi kha si. Ka zawn ah khan kan fiang ko lai dah tiah ka ruah i hihi nawlbia zulh kan timi hi Moses nawlbia Bible chung i tuah tiah a timi khi Moses chan i nawlbia nawlbia pahra nawlbia 613 kha pawl zulh kha makha lawng kha si lo i tu kan chan ah i ka pum ahcun khamhnak ka co lai hai ti bantuk thla ka cam deuh ahcun khamhnak ka co lai hai ti bantuk hla tam deuh Pathian hla tam deuh ka sak ahcun khamhnak ka co lai timi bantuk lungput vialte kha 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 biakam hlun chan i Jesuh Khrih nih ahohmanh nih an zulh khawh lomi nawlbia a timi he khan ai khatmi an si. Cun Jesuh Khrih nih zulh hau ti loin donghnak a phanhter cangmi nawlbia kha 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 an si dih cikcek ti kha vun belh chih ka duhmi si. I voi tampi cu rawl ulh thla kan cam deuh ahcun khamhnak kan co deuh la hai ti phun in kan ruat tawn cu kan i pumh deuh ahcun khamhnak kan co deuh la ti phun in kan ruat tawn kha kha nawlbia zulh i timh si cu si cu nawlbia zulh i timh si khi Moses chan lio nawlbia zulh i timh lawng khi si lo atu chan zong i fel deuh ṭhat deuh paoh i khamhnak ka co rua lai tiah lungput kan neihmi ruahnak kan neih lemang mi kha khakha a ṭha lo taktakmi Jesuh Khrih nih donghnak a phanhter cang hnu i nang le kei nih va cher ṭhan kan timh lemang mi lungput thil ṭha tuahnak hmangin Jesuh Khrih lungton i timh lungput kha si. Kha lungput kha Jesuh Khrih nih cohlang lo i khamhnak ca hrimhrim ahcun santlaihnak zeihmanh a ngei lo ti kha tuzan i kha ka zawn ah hi biahalnak a pahnihnak i hun chim hun langhter kan duhmi si. I ka pa zong kha a aw a vun chuak a vun lut kho ṭhan cang i amah nih vun peh lai. Ka pa kan aw na thei maw? Eh, hi pahnih ka hman hi ka ta ka tablet cu a ṭha lo. Atu te aw nan thei maw? Atu hi kan theih cang. Biahalnak aw nan thei maw? Kan theih cang le biahalnak pathum kan vun thok lai. Siseh maw? Eh, a poi te tak A poi lo lo no kan theih ke kan theih mi kha ai pe di ko. Ai vun pe lo nak zong keimah nih ka vun pe lamang i tlamtling tawk kha si ahcun biahalnak pathumnak ah kan kal lai. I zei ruang ah dah Pathian nih hin kan sualnak ngaihthiamnak ding caah thisen theng hi a herh hnga? Ya, vawleicung thilri vialte man a bia ka khat in ser ko va si kaw. Thisen theng, thisen raithawinak theng hi zei ruang ah dah kan sualnak ngaihthiamnak ah hin Pathian nih a herh hnga timi hi ka pa nih fianternak a hun kan tuah lai. Eh, si. Bible ca kan zoh tikah Hebrew ngan pakua 22 ahcun thisen lo cun kan Lai holh ah khan cun sual ngaihthiamnak um kho lo a ti. Mirang holh le khan cun sual thianternak a um bak in um kho lo a ti le Pathian bak nih thisen bak hi sualnak vialte thiantertu ding ah hin a rak duh. Cun Roma ngan pathum 24 kan zoh tik zongah khan Jesuh Khrih cu Pathian nih a thisen thawngin amah thindamtertu ah mu ai thim ti ding khi si. Vei ah Mirang ca le bak ah khan cun le cu cah cun Pathian hrimhrim nih hin Jesuh Khrih thisen hi a thindamtertu dingah hin tuanpin a rak thim ciami si ruangah Biathlam a kan 13 a hme pariat zongah vawlei ser hlan in thah cia tufa a ti le tufa cu an thah tik paoh ahcun a thi a luang ko kha. Cun cu ruangah cun pei Genesis a kan pali a hme pali te hna kan rel tik zongah khan a Kain le Abel nih rai in thawi tikah minung tampi nih cun an thinlung put an ti ko zongah Hebrew a ngan 11 kan rel tikah cun Abel nih cun Cain nak a ṭha deuhmi raithawinak a pek a ti ko caah khan Cain raithawinak a ṭhat deuhmi thawhlawm phun zong si lo. Cu ta cun zeiti si hmanh ah thisen ai telmi saṭil lakah a ṭha cemmi ti a pekmi sathi ai telmi te kha Bawipa nih hin kha khan a upat le a cohlannak kut a si. A ruang cu amah zong nih an pa Adam le an nu Eve thing hnah lawng te an hluk tikah khan Bawipa nih vailam tahnak ah Jesuh Khrih a thih te lainak, a thisen a luan te lainak mu symbol caah zeidah tuah ti cun amah bak nih sa a thah, tu a ti lo, caw a ti lo, meheh a ti lo, sa a thah le savun in hnipuan a serpiak hna le sathi a luang kha bak khan ah khan Pathian nih hin sa amah he i remnak dingah a hmai ah miding kan sinak dingah sual ngaihthiam kan sinak dingah hin mu thisen hi a rak hauh hrimhrim, a rak timhlamh hrimhrim ti hi a fiang. Cu ruangah Leviticus 17 a hme hlei ka dah taksa nunnak cu thisen chungah a um caah thisen cu nanmah le kanmah remnak ca dingah biakṭheng cungah khin thlet te dingmi ah khin kai ham a ti bak ko. Cu ruangah cun thisen hi kan sual ngaihthiamnak ding le kan sual tlenghnak ca ding bakah Pathian nih a timhlammi hrimhrim a si. A ruang cu Pathian nih a timhlam kha cu um rih seh. A timhlamnak a ruang bik zong cu nunnak kan timi hi thi chungah a rak ummi a si caah tiah amah Pathian nih Leviticus 17 11 ah fiang tein a langhter. Cu zong cu a cheu nih nan theih cang lai nain a cheu a thei lomi nan um sual ah ka van rel ta hmanh la. Zeitintiah titsa nunnak cu thi chungah a um i nan nunnak ca i biakṭheng cung i remnak sernak caah kan pekmi hna a si. Zeitintiah nunnak thawng cun thi cu remnak sertu a si a ti caah Jesuh Khrih thisen asilo Jesuh Khrih thisen a aiawhtu caw thisen, meheh thisen, tuu thisen, laileng thisen, ṭhuro thisen hi Pathian nih hin a rak i hamnak a si ti kha tawi tein ka van leh ta duhmi si. Ha, acun a fiang taktak. Sabik zong nih van bet selaw van caan hna nih a kan zat lo sual bong ka ti le tawi tuk le pakan ka van chim ko le a fiang kho ding lawng tein kan zumh fawn hna le nan fiang la ti ka zumh fawn ko. A fiang tuk, a fiang tuk. Zeihmanh vun chap ding zong khi um lo. A fiang tuk i a ngaitu zong kha nan lung a fiang la ti kha zumhnak ka nei. Thisen chungah nunnak a um i cu nunnak a umnak hmun thisen cu minung nunnak chanhchuahnak ding caah khan Pathian nih ai rak i thimmi si ti kha kan pa nih a vun kan chim i a fiang kho tuk i kha ruang ah khan thisen theng kan Pathian nih a rak kan phutnak kha si. Jesuh Khrih thisen theng a rak phutnak kha si. Nunnak chanhchuahnak ding caah a tlau cangmi a thi cangmi nunnak nunter ṭhannak ding ca i a duhmi hmelchunhnak a rak si caah thisen teng a rak i thimmi kha si tiah kan pa nih a vun chimmi kha kei zong za ah za ka cohlan i a ngaitu zong nih nan cohlan lai tiah zumhnak ka nei. Isiah cun kan biahalnak palinak ah kal colh ko usih law mi tampi nih khamhnak hi khamhnak kan co ahcun hi sifahnak mu sifah harsatnak vialte zong in Pathian nih hin a kan khamh chih, a kan luatter chih, kan taksa, kan pum zong hi khamh chih ti bantuk. Cun zei ka ti lai, harsatnak phun zakip zong in a khamh chih ti bantuk. I khamhnak timi ah hin thlarau khamhnak lawng si loin pum taksa sifah harsatnak lungretheihnak zeizong vialte chung i khamhnak zong hi ai tel chih timi kha an chim tawn i kha karlak ah khan zei hi dah Bible cawnpiak ning deuh a si? Khamhnak nih hin zei tiang dah a huap? Thlarau khamhnak tiang lawng hi maw a si si lo ah taksa i kan sifah kan harsatnak maw taksa i kan pum khamhnak tiang hi ai tel maw timi te kha. Hihi vei ah bia el awk ngaingai vawlei cung zong ah na el lengmang i ho zong nih an dongh khawh lomi thil si le vei ah keimah hi Halkhai pastor ka ṭuan ka kan biakinn min hmanh ah khin Full Gospel Church tiah kan rak sak. Zei ruangah tiah cun ka rak uar tukmi cu Jesuh Khrih nih a kan khamh tikah hin kan thlarau van kai ding ca tiang lawng a kan khamh lo. Kan thinlung, kan soul, kan spirit pinah kan soul he kan pum he damnak ding tiang in a kan khamh caah tiah biakinn ah khin Full Gospel Church ti min ka rak bunh cu. Savan hnuai chumara le annih kha Full Gospel Baptist Church an rak ti cu. Ziang u ṭhio hi kanmah min safir a ti. A si lo. Ṭha tein ka rel ve mi si. Zei ruangah cu le ruangah cun Oral Robert te pawl ca rum ro hi ka rak rel. Kenneth Hagin te pawl, Kenneth Copeland te pawl ca hi tampi ka rak rel cu. Cun ka rak uar takmi cu T.L. Osborne ca si le Osborne ca le bang cu a hung nih tam tuk a ka lanh le tinṭan ka kai lio tam tuk ka rel tikah cu nih cun a ka lakmi cu Pathian nih hin a kan khamh tikah kan thlarau he kan thinlung he kan taksa he a kan khamh ruangah tiin biakinn zong ahcun full gospel church tiah ka rak bunh timi hna si. Le cu caan cu tu lio belte ah hin zeidah vang tlawmpal ah vang chuak ti cun prosperity theology timi a chuak. Prosperity theology timi cu an kalpimi cu a bik in nan zumtu cu sifa ding a si lo. Rum ding a si, neih ding a si, cah ding a si, hawi hnakin kan thiam deuh ding a si ti si le Laitlang lei bang ahcun ka hawipa pakhat bang ahcun a van uar tuk le zumtu cu a kan khamhnak ding ah a hmual a fak tuk le nan ar le mi ar an i sanh hmanh ah khamhnak hmual ruangah nan ar nih mi ar kha a tei la ai ti chaw. Nan uico le mi uico na se zongah nan uico nih khamhnak a comi innchungkhar uico nih a tei la. Nanmah zong nih mi teitu nan si la ti ka si. Le ka rak uar deng ma ve le asinain a tawinak kan sim si ahcun khatiang tiang kha cu rak si lo. Rum dihnak ti bantuk kha cu a rak si lo. Amah belte tu cu Pathian nih a khamhmi a fale cu kan thlarau vancung kainak ca tiang lawng ṭavuan a kan la bal lo. Nifate kan herhmi changreu zong a kan pek le herh tikah damnak zong a kan pek le cucaah cun prosperity theology timi mu prosperity gospel timi cu ka pom lo nain Jesuh Khrih vailam cung i a kan khamhnak khamhnak salvation soteria ti a zan hmasa kan chimmi khamhnak ah hin cun deliverance healing timi zong hi ai tel le a herh si cun chanhnak le peknak zong hi a herhnak ahcun provision zong ai tel tawn le kan herh kan baumi zong a herh ahcun zumtu cu Bawipa nih a kan pek sian ko timi hi kei cu ka kalpimi a si. Amah belte atu i a min ka chim tikah ahohmanh an thinhung hlah seh. David lah te pawl aupimi Santu te pawl aupimi phun khi cu ka timi hi a si ruam lo ti tu khi cu ka theih piak law ka duh. Cun Ben Hinn an timi zong khi ka uar ko. A phungchim zong ka ngai ve Philippine ah kai tel ve bak. Nain khi pa phungchimmi zong ka ngai tikah khin zeidah si ti cun thawngṭha bia taktak nak hmanh in Philippine ret lio le bang ahcun pum damnak lawng te chim tikah khin ka chai lio le vei ah a kal hnu le bang cun ka uar ti lo. Eh asinain atu hi in van chim le khati khan si ti lo te thlarau khamnak zong cross kong zong biatak tein a chim ko van ti tikah kai lawm ngai ṭhan kha Minung cu i thlen lengmang khawh a si. Kha Johan cakuat pathumnak te ka rel la. Khrihfa upa nih ka dawt taktakmi kai but ca kan kuat. Ka dawtmi ka hawi. Ngandam tein khua na sak i zeizong vialte na cah rem tein a umnak hnga thla kan campiak. Thlarau lei ah serem in khua na sa ti kha ka hngalh a ti le a tanglei cu ka rel ti la lo. Cu ta cun kan khamhnak Jesuh Khrih nih a kan khamhnak redemption kan timi ah hin kan thlarau van kainak lawng ai tel lo. Kan thinlung a damnak tiang le kan thinlung ai lawmhnak tiang le kan thinlung a hna a ngamnak tiang le cun a herh tikah kan taksa zong thla kan i campiak i Pathian bia kan rel in maw Pathian bia kan phuannak in maw kan damnak te hna zong a herh caan ah cun ai tel hrimhrim ko ti hi kei cu tuzaan caan tiang ah hin ka aupi mi si ruang ah a zeimaw caan ah cun ungsi zong kai lak i mizaw ah kut chuan in thla ka cam a dam mi zong an um pumpeknak zong ka au i thla ka cam i a dam mi zong an um phorhlawtnak ah ka chim lo hal lio a si ruangah mi sin zong ka chim bal lo Vailamtahnak ah Jesuh Khrih nih a kan tuarpiak tikah a taksa lawng na tuar lo, a thlarau zong na tuar, a soul, a nunnak zong na tuar. Cu kong ka chim lio bak ah a zengmi pa ICB pastor zong thla zong ka campiak lo. Biatak a ngaih ngai le ek hei a ti le thiang thu lon le a kal kho ko. Ka phuang bal lo ko zeihmanh zong ah cucu. Cucaah cun khamhnak a khamh a simi paoh cu an dam zaw lo man um la ti le ka bin ka chim duhmi si lo hi ei. Vailamtahnak hi Khrih nih a kan khamhnak ah hin kan thlarau zong ai tel i kan khuasak tiang zong khi er ahcun Bawipa khamhnak nih a van kan bawmh khawh le kan herhmi zong hi thla kan cam ahcun a kan pek le kan duhmi paoh tu cu a kan pe lo kan herhmi zong a kan pek le kan dam lo hmanh zongah kan dam lonak nih a kan dawn loin Bawipa nih ṭhawnnak dang a van kan pek le cu zong cu khamhnak phun khat ṭhiamṭhiam a si ko. Cucu ha ka leh khawh tawk si sehlaw sabik nangmah lila nih van ka bawm van chap. Ah, a fiang tak si ma ka zawn kha theih lai ka ngai tuk in na chimmi kha ka lungtling tuk ka lungkhan te si. Uh, a hleice tein atu i prosperity theology an timi khi khamhnak Pathian biaknak ah hin rumnak hi ai tel chih damnak zong ai tel chih Pathian biami paoh cu kan dam ding si kan rum ding si ti phun hi a idea cu khi kha Pathian kan biak ruangah khan rumnak nih khin a kan zulh dawi lai i kha rumnak nih khan lawmhnak kha a kan pek te la timi pungsan lenglei in chunglei ah a rak lutmi lunglawmhnak khi kha nih khin an thawngṭha chimmi khi a influence dih a khuh dih cikcek i kan nih Bible ning tein a kalmi khamhnak thawngṭha biatak cu lenglei in chunglei ah a lutmi lawmhnak si loin chungnun a khehkhuai dih hnuah chungnun khi chungnun a khah dih cikcek hnuah duhsah tein lenglei i a chuakmi lunglawmhnak hnangamnak a si caah khakha a rawk kho ti lo. Kan rum lo zongah a rawk lo. Kan zawt kan dam lo zongah a rawk hlei lo. I asinain aa dannak cu i khattelei i kha bantuk i lenglei rumnak lenglei damnak rumro base in thawngṭha a chimmi minung hna pawl cu an dam lo tikah an fah tikah direct in an beidong colh. An tlau colh. Ya Bawipa hi um ti ṭung lo an ti i Pathian le zawtnak an pe kho ti lo, Pathian le sifahnak an pe kho ti lo, Pathian le sungzatlaknak an pe kho ti lo. Kan i zum tu kan kal ning cu khakha si lo tiah ka pa nih vun timi kha ka uar tak mi si. Kan ram zongah kha bantuk thawng chim tu hi kan kah thluahmah cang i a poi ka ti taktak si hi. Kan doh hau, kan doh hau. Kan i Khrihfa zumhnak khamhnak cu kan chungnun kan lungput a thlen dih cikcek hnu ah duhsah tein hnangamnak a chuakmi, duhsah tein lawmhnak a chuakmi a si caah a fek tuk, a hram a thuk tuk timi kha ka khan vun chim ka duhmi si. I atu hi online bak in a khan zohtu minung 80, minung 80 leng an si i an cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hi a ṭha tukmi Pathian bia hi tu i a ngai kho lomi kan hawile zong nih an rak theih khawh cio nakhnga nan ṭham lai tete rak kan share piak ve hram u timi te kha hun sawm chih kan in duh hna. Atu nan share lo zongah kan vun dih sin bak in khan nan kan share piak te lai kha ti khan atu i ngai kho lomi nih khan an hun hmuh ve te lai. A kan biaruahnak ṭha chin thluahmah i kan biahalnak zong cu pahnih te lawng tang i minute 35 kan ngeih rih ko caah kha khan hal ding in ka telh chih lomi pakhat te atu i ka pa nih a vun chim ka lung ah a vung chuak mi te ka vun belh chih lai i kha kha cu a tawi tein vun leh awk ṭha ko lai dah tiah zumhnak ka nei i Pathian hi zumh khi za ah za in thetchan bak in by faith bakin khi kan rian kan lo kan lo hmun le kan rian mi kan rian vialte zong ka kal tak bakin a rian bak ka tuan lai tiah zero bakin chuak thok usi law zumhnak bakin lo thup kal usi law Pathian nih hin a kan cawm tak hnga maw a kan zohkhenh tak hnga maw kan herh mi vialte a kan pe la maw kha bantuk zumhnak kha Pathian nih duh maw ti kha Eh, cu ta cun zan khat zong ka chim kha ka chim ko rua ka ti. Zumhnak kan timi hi phunruk um le zathar ah hin Korin kuai ka dang an 12 a hme pakua i thlarau pekmi zumhnak mu kha bantuk kan neih ahcun a ngah ko. George Muller te hna zong a ngah ko. Asinain kha bantuk khan thlarau nih pek ṭung lomi zumhnak mah ṭawn cop zumhnak kha cu lungwah a si kho lomi si. Lal Cung Nung nih ṭio ti a tan kha thla a cam hmasa hnu ah Pathian nih zumhnak a pekmi si cu. Tan lengmang salo kha lio ve ka tan ti salo zumhnak a pek le mun tan seh a kan thih tak diam cang la. Korea ram i camp an tuah lio ah minung pali bak ti nih rak fenh hna tuan bia ka rel bal. Peter Peter Jesuh kan Jesuh an ti le an tan le an pali ning bak na fenh hna le thi dih ko. Bawipa nih tan u ti hna lo te. Cuan zumhnak kan ti tik zong ah hin atu kan chimmi kha mipa pakhat cu Pathian nih a rian a fial bak caah a ka fial bak ti ai theih caah a pok ngam le a nupi le fale zong Bawipa nih a zohkhenh piak ko hna la. Amah zong a va zohkhenh ko la. Sihmanhseh Pathian fial lo i zumhnak zumhnak an ti cu te ti lo thlawh zong huam lo. Kuli lek zong huam lo, lamcawh zong huam lo, cozah riantuan zong huam lo i zumhnak ti hi Pathian nih zumhnak a ping i hman kha a olmi te a si caah khakha cu i ralrin te tak hau mi si. Cucaah zumhnak kan ti tikah khamh zumhnak cu a free bak. Sihmanhseh khapi nih kan ṭhannak dingah hin thlacam zumhnak te hna kan neihnak dingah Bible tampi rel hau, thangṭhat hla tampi sak hau, ruahchannak zumhnak kan neihnak dingah Bible ca tampi kan rel hau, thla kan cam i thlarau he kan i komh hau. Khamh zumhnak pinah thlacam zumhnak, ruahchan zumhnak, cun thlarau thil pek zumhnak a vong um rih le tu na chimmi kha thlarau thil pek zumhnak a neimi tu cu Bawipa nih a ṭanpi bak ko hna. Amne bia George Muller ngakṭah thonghra tiang pei zoh bal cu a tam bik ah 250 2500 chi ana le mun ka ta ai thongnak la dong tiang a thonghra rang lo cawm nan ti le a ho zong bawmh hal ma pal hna lo pakhat hmanh bawmh hal hna lo veikhat le bang cu zapi kan lungthawhnak ah Moody phung chim lio bak ah Pathian bak nih kha ka kir cang la ti le Moody tu ni laksawng na hmuhmi pawng pawng 300 kha George Muller va pe ti ko cu te. Cu cu ka pek ne keimah te si he thak ka kal la ti na bawi pa fial mi si ta khoi pe ko ne nung ko ti a va kal lio kan George Muller hi a khu kai bil le do Pathian pawng 300 kan herh pawng 300 ti au cu amah cu kha kha Moody nih a va kal le phuk ti a liang a pek le hi an pek cang hi a ti le a van zon oh Moody nangmah maw ti lo he bawipa nih va pe a ka ti ti le a pek oh hi hi pei ka hal mi si cu ti cu Pathian lawng hal khati bantuk an nung ko le cu caah cun zumhnak kan timi hi Bawipa nih a fialmi hna nih cun Bawipa nih a pekmi hna zumhnak nih cun zei paoh an ngamh le vawlei hmanh pei Silon phungchim evangelist amin ka van ti cu vei thum tiang phaisa lo na hel cu vanlawng dei se an rak cawk piak lengmang ko cu san kha Bawipa fialmi si thlarau thil pek zumhnak a rami si thlarau thil pek zumhnak si ṭung lomi mah ṭawn cop zumhnak cu a ngah lo ti kan cun kha tawi tein kan leh. Okay. Ka lawm taktak si makhaka zawn ti kha kanmah Laimi hi makhaka lei hrapi kal sual deuh ai timi hi kan um nik lamang i kha ruang khan ralrin deuhnak ah na vun chimmi kha ka uar tuk. I khi kha bantuk atu ka pa nih a vun chimmi zumhngamhnak George Muller te hna bantuk zumhngamhnak kha a taktak tiah cun thlacamnak mu Bible rel Pathian bia chung i chiah thlacamnak bak i kan nun kan nun kan nun deuh deuh tikah khin duhsah tein kha Pathian i fialmi rian fiang te hmuh khawhnak kan nei kha Pathian rian fialmi fiang te hmuh khawhnak kan neih tikah kha tuah ngamnak ralṭhatnak zong kha amah Pathian lila nih a kan pek tawnmi kha si le cucaah cun George Muller lawng nih kha zumhnak kha nei kho lo nang zong nih thlacamnak le Pathian bia he a chiah bak in naa chiah i Pathian kha na nuar hnawh na khuk na bil hnawh na bawh hnawh ahcun kha bantuk zumhnak kha Bawipa nih an pek khawh ve ko i an pek ahcun na man ṭangkai tuk ve la timi te ka ka zoi vun bel ka duh mi si ka lawm taktak si a ṭha taktak kha atu cu biahalnak hi cu ai pehtlaih ning te kan fian deuh lomi si rua tiah ka ruah i hihi ka hun chuahpi mi te si kaw zumhnak timi le tuahsernak thil ṭha tuahnak timi le zumtu hna i khi zeitila khamh hnangamnak the assurance of salvation kan ti la maw siloah kha khamh hnangamnak timi pawl kha zeitin khin dah an i pehtlaih ning hna kha a si. Anmah lawng in an um kho maw? Pakhat ngaih ah a dang pakhat ngaih lo awk ṭhalo zu le a mei bantukin ai pehtlaimi maw an si hna asiloah pakhat lawng te zong in an um kho ko dah timi kha an i pehtlaih ning te kha hun kan chim law kan duh ko. Oh, kha zumhnak kan timi cakau tuk i amah amah belte khamh zumhnak le tuahsernak le security himnak khamh khamh hnangampinak timi cu an ai an van i pehtlai diahmah ko. A zeimaw caan ahcun anmah lawng zong in um caan zong khi a um caan a um kho ko. Le hi cu hoidah kan hmuh ti ahcun Jeim chungah kan hmuhmi si ko le Jeim a ngan pahnih a hme 14 in 26 tiang ṭha te kan rel tikah hi cu a langmi a si ko. Le cu caah cun khamh zumhnak kan timi living faith mi nih an neih paohpaoh a si ahcun khanih khan thil ṭha tuahnak cu a chuahpi bak ko. Khamh zumhnak ka nei, zumhnak nung ka nei ti i thil ṭha tuahnak a chuahpi lomi zumhnak a si ahcun khakha cu thluak zumh ah a kal la. Thluak zumh a si lomi thinlung nih a zumh bak ahcun thil ṭha tuahnak nih hin a zulh ko. Zema kan pahnih hi a dongh a dihlak i ka rel ahcun a sau tuk lai caah ka van thiar fahlim la le kha Zema ngan pahnih a hme hlei sarih ka van rel ta hmanh la. Cu bantuk te cun zumhnak zong cu si ve. Tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si a ti. Kan zumh kan zumh kan ti ṭung i tuahnak a chuahter lo ahcun a thi hlei sarihnak a ti. 22 nak ahcun nan hngal ko lo maw? A zumhnak le a tuahnak cu hmun khat ah pei rian an ṭuan kha a ti cu. Cucaah zumhnak kan timi cu zumhnak nung kan timi cu Abraham zumhnak kan van zoh tikah cun tuahnak he khan rian an ṭuanṭinak a langmi kha Jeim nih hika zong a ser. 22 ka van chok kha 20 ah ka vang ṭum ta hmanh la 20 ah khin ka vang ṭum tha ṭhan dah 20 ah maw mihrut hna tuahnak um loin zumhnak cu san a tlai lo ti kha in hmuhsak hna ning lo maw nan duh a ti le Jeim nih Khrihfa mi hna kha mihrut hna van ti tikah mi molh te tak kawl hngak te hna khua ceu te hna a ti bak bantuk khi si lo nan va hngal thiam lo dah a ti nak ka si le kha cu caan cun ka van rel rih la 24 nak ah zeitin thla ti ṭhan cucaah minung cu an zumhnak thawng lawnglawng khan si loin an tuahmi tawng khan Pathian he an i rem remnak an hmu ti cu nan hngalh a ti hi kai nan hngalh a timi hi mirang holh ahcun zu si nan hmuh ti khi si Cucaah cun kan zumhnak le rianṭuannak zong hi tuahnak nih zei ruang dah zulh a herh tiah cun khamhnak ding caah khan a si lo. Minung nih zumtu pa a si ko tiah an kan hmuhnak hnga ding caah khin a herhmi tu khi a si. Cun 26 nak ah ka zuang la. Cucaah cun pum cu thlarau lo in a thi bantukin zumhnak zong tuahnak lo in a thi ve a ti. Cucaah tuzaan caan chim ka duhmi cu khamh zumhnak taktak a neimi cu kan kan ṭha peng lo nain kan ṭha deuh ving kan ṭha kan ṭha deuh cang kan ṭha peng lo zakhat ah zan kan ṭha tu lo nain kan ṭha deuh hrimhrim tuahnak zong kan nei deuh bak a si. Cucaah cun zumhnak nung cu tuahnak nih a zulh. Asinain kha tuahnak nih a zulh ruangah khamh a si lo. Zumhnak a neih bak khan khamh cu a si i a zumhnak kha khamh zumhnak a neimi zumhnak nung neimi a si ruangah thil ṭha cu tuah ding in a chung khan a put cang le kan tuah hrimhrim ko. Kan tuah deng ko. Cu kan tuahmi cu Pathian hmuh dingah Pathian nih a kan khamhnak ding caah kan tuah a si lo. Laksawng ca si Pathian lei kap ahcun minung lei kap cun aw zumtu pei a si khi ti khi an kan hmuh khawh nak hnga ding caah si. Abraham nih Pathian a zumh bak ko ti cu Pathian nih khan a hmuh le cucu kum 70 le kum nga si lio ah kum 40 a rauh hnu ahcun Isak raithawinak a va peknak in mi nih an hmuh piak. Kha hlan vialte an hmuh piak lem la lo. A fa Isak raithawinak bak i a van pek bak kan cun Abraham nih a zumh bak ko ti si le a si ah Isak a thawi hlan ah khan thi selaw van ah ma kai la hela van ah ta Pathian bia a zumh bak khan miding ah a cohlan cang. Genesis 15 a hme paruk ah Genesis 22 tuang cun Isak raithawinak a va pek. Kum 40 a rau. Cucaah zumhnak kan timi tu chu nih a zummi te hna hi thaizing ah a tuahnak hi ka hmuh colh la a ṭha tuk la tiin ti rih ding kan si thlu lo. A zeimaw caan ah sin ngan pah hna hau. Zarh khat hna, thla khat hna, thla li hna a rau tawn. Kha cucu van chim ka duh. Le cucaah cun khamh zumhnak kan nei. Thil ṭha zong kan van tuah deuh. Thil ṭha kan tuah ruangah khamh kan him lo, kan him hlei lo kan i khan. Kan himnak tu hi cu kan van zumh cang ruangah Jesuh Khrih nih kut chungah hummi kan si caah kan him. Khamh hnangamnak kan nei cang. Cun Jesuh Khrih kut lawng hmanh a kan hum lo. Johan a kan pahra 28 29 nan rel ahcun a pa Pathian kut zong nih a kan hum chih caw. Kan zumtu le bang cu kan him khawh ning cu Khrih kut chungah he pa kut chung he ummi kan si le a zeitin hmanh in Satan nih chuak awk a si lo le a him in kan him law law Jesuh nih ṭau a kan lak. Cucaah hi hna hi pehtlaihter khawh zong a si. A zummi cu an tuahnak ah a lang. A zummi cu an va tuahnak thawng khin an him a si lo. An zumh ruang khan an him peng ko. An thlarau cu a him peng ko timi te kha van chim ta ka duh. Cucaah cun ha zumtu kan timi kan himnak le kan khamhnak dai te kan i hnangampi khawhnak cu kanmah ṭhawnnak ruang a si lo. Tlu thai loin a kan umter khotu cu Jude 24 ah tlu loin an umter khotu hna le a hmaika ah soi awk zeihmanh um lo le lunglawm tein an chuahpi khotu hna kan Pathian a ti cu. Jesuh Khrih kan Pathian nih dah tlu lo tein a kan umter khawh le lunglawm tein soi awk um lo kan Pathian hmai ah chuahpi ding hi ṭavuan a kan lak i cucaah Peter kuat khat a ngan pakhat a hme panga zongah hite hi ka van uar tuk mi si caah kan serh hna ka van rel ta la tawi nawn te cun an chiahpiak hna cu Pathian kha nan zumh caah le khamhnak a phak hlan tiang amah ṭhawnnak nih an huhphenh hna caah a ti i cu a ra dingmi khamhnak cu atu zongah hin timhcia a si ko cang i caan dongh tikah phuan a si te lai a ti i amah ṭhawnnak nih an huhphenh hna. Cucaah cun zumhnak tuahnak Pathian huhphenhnak hi unau rual bantuk kan si. Amah belte tuahnak kan timi cu kan tluk caan hna cun kan tuahnak mi nih an kan hmuhpiak kho lo. Kan rak tluk lo lio i kan tuahnak tu cu an kan hmuhpiak tawn le kan tluk sual ahcun mi hmuh ahcun hell bak an kan thlak ko nain Pathian nih cun zumtu a fale cu him tein ṭau in a kan lakmi kan si caah hell ah kan tla ti dah lo. Nain tuzaan a donghnak ah forh kan duhmi hna cu zumtu kan si kan ti ahcun kan tuahnak nih kan zumhnak hi a langhter maw tlang cung tlakmi khua kan si maw vawlei cite kan si maw mi nih kan zumhnak hi an hmu kho taktak maw? Phung zongah ka chim tawn. Kei cu ka pianthar hlan ah lapsawng hi ka rawl a si. Ka piantharnak hi kum 50 dengmang a si cang nain lapsawng vei khat lawng ka sak ka ti kha. Cuman cu hriangkhan lan phun puai ah an ka hnek cah ka sak. Ka sa ti lo. Pakhat pa cu piangthar le mi thil a fir le a thil a firmi radio bak kha a pianthar zan bak ah an inn neitu hna sin a va pek hna zan tim ah. Ziah an ti le nan radio ka rak fir tu zan ah ka piangthar le ka lawi le ka cabuai cung ka hmuh colh a si ko lo. Nan duh le thong ka thla u, nan duh le phaisa ka liam la, ka hong an pe ṭhan hna ti le na piangthar tak ti aw kan i zong kan hnulei zarh hei kan pianthar cu kan vai lo dah zeiti hmanh kan in ti la lo. Piangthar hlah silo thong kan in thlak la, kan pu ro pe si cu an ti. A si le kha kai lawm tuk nan da ti ne ka ka chia la le ka lawi la ti le a vai lawi pi an ti. A si kho lo, fir mi kai lawi pi a sing ka zumhnak ka ṭhang kho la lo a ti. A si lo, fir in vai lawi pi hlah, kan in ṭhet ne an ti le nan ka ṭhet si le lawi pi ko ne ning ti lai lawi pi ko. Zumhnak cu aw rian ah dawh lang tak cu tuahnak nih dawh zumh soi cu ai phun dang bak cu. Cu caan dawh Falam bawipa pakhat nih ka pianthar ka ah nungak nu nih a ka ih-hnawh le ka tlu ai la ti ka phang le vam lei ka hoih tak a thin hnung le a keng lei ka chin ar khuang tiang dam tein kan tho kho a ti cu. Zei ni dah zei ruang dah tluk lo? Zumtu a sinak kha hnu khan khanu nih khan ka pa kha a ka upat tuk ṭhan a ti cu. Zumhnak cu rian ah lang seh ti hi Pathian mit hmuh i khamhnak caah si lo, midang hmuh dingah rian ah lang seh a tinak a si. Kan chawva ah lang seh, kan thlacamnak ah lang seh, tipil kan innak ah lang seh, kan thangṭhatnak ah lang seh, sifak kan bawmh hnanak ah lang seh, vei ah mihar kan bawmh hnanak zongah lang seh. Kha cu vial cu ka chim la. Kan caan hi tawite tang le kan siang lo. Minute pakul. Minute pakul. Van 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 bet rih seh. Minute pakul bak te a tang le kan voi bak lo e tu hi ngol ti lo la in bak kan pe ti zong ka thinlung a um. US lei hna nih khan US lei hna nih khan hmaithla cun na kan pe piak bak ko lai tiah kha a zei paoh kha ai laksawng zong kan vun pek ko la hmaithla cu kan pe piak ko seh tiah an ti le makha ka pa na pe bak hau ko tiah ka ti na te khan hmaithla cu ka fa ko khual tawn tete hna zong ka duh pah cang i thlakhat chung commitment ka pe kho ti la lo tiah khan a ti a zei ti awk kha ṭha lo i atu hi a chim lamang i a biachim hi ngaih nuam chin lamang i tu hi hmaithla cu na kan pe piak hau ko ti nawl ṭhan hau kan buai bak lo. Kan i lawm tuk. Kai lawm tuk, kai lawm tuk. Cuti cuti a ti tu zong cu kai lawm tuk ṭhen tluk ah kai rel cang. Khual tlawn ding ka nei tak cu. Cucaah cun khual kan khual tlawnnak ah khan a ngah ti lo ahcun internet kha zeiti hmanh khan si kho lo. Cu ruang cun vei dang kai manh vei dang kai manh tikah vei kan zoh ṭhan te la kha kai lawm tuk. Na kan pek ding si zei ti. Atu hi pakhat tang le mah hi pakhat te hi tang le a vun chim la le dih la ti ka phang le hal zong ka ka siang pa ti ka vun hal ko la ti ni Khrihfa hi zumtu hna hi kan thih sin bak hin maw vancung kan kai colh ko asiloah thlan chungah thlah kan hngah ta le ni donghnak thawh ṭhan ni lawngah khin kan thawh te la zeitin kha hi kong hi biatak tein khi zumhnak ai dannak zawn te si i na kan hrilhfiah kho hnga maw tiah. Oh, Khrihfa ai timi lakah hin Mizoram zong an um, Laitlang zong an um, an bu min chim cu um ko seh. An cu soul sleep timi an pom. Khrihfa hi an thih tikah an thlarau hi he zong kal lo, van zong kal lo. Khati khan a it peng le thawh ṭhan nih an tho ṭhan ve la an ti le. Cucu kan Bible he ai kalhmi a si. Hi bia na ka halmi hrimhrim zong hi Laimi kan ca zongah keimah ca lila zongah aho kan ca zongah a ṭha tuk. Keimah zong hi biahalnak te hi ka uar ngaingai mi si. Kha le Bible ka hmuh tawk i van rel van leh ka duhmi cu zumtu cu kan thih caka hin vanram bak ah kan kai colh. Zum lo tu cu hell ah an kal colh. Limbu zong um lo, purgatory zong um lo timi hi van chim ka duh. Le kai chirhchanhmi ah ka van duhmi te cu berbia zapi nih kan theih olmi te Lazarus kha nan theih ko ka te. Luk a ngan 16 22 Lazarus cu a thi le vanmi nih Abraham ṭang ah an kalpi ti si ko kha. A thih bak an kalpi kha. Mirum pa hell ah a tla colh ve ko kha. Pakhatnak. Pahnihnak Luk a ngan 23 a hme 43 kan zoh tikah vailamtah an cawknak cung i mifir pa kha a hawipa nih Jesuh khe a van ti lio ah khan ka dua Pathian zong na ṭih lo a ti kha mu. Nang le kei cu kan sual ning tein pei tu bian kan ceih tiah ani cu zei sualnak hmanh na tuah ṭung lo na thih lai tiang zong maw Pathian na ṭih lo a van ti le kha tikah Jesuh le ei mer le Bawipa na pennak ram na luh tikah kei zong ka philh hlah ti tikah Jesuh bak nih le ko ka te paradise ah tu chun ah kan um ṭi la a ti ko ka te Jesuh te a thih le paradise ah kan le mifir pa zong nih a va umpi ko cu te kha khan pei a fian tuk cu cun lamkaltu a ngan pasarih a hme 50 kuah khan Stephen kha lung an cheh i a thih lai te ah van zoh le Jesuh hei hmu le dir piak bak le Pathian fapa ka hmu ti le an oreng chuak nan hna na phi le lung nan van den chih le wi a thi lai te a bia kha Bawipa Jesuh ka thlarau cu ka cohlang ko a ti bak kho ka thlarau cu ka cohlang ko a ti cu kan cohlan mi cu kan sinah dawn um cu Jesuh cu van ah dah um cu. Cucaah Stephen zong a thih cang khan Jesuh nih a cohlan bak ko cu. Cun Paul nih Korin kuat hnih a ngan panga a hme pa ah khan hi vawlei inn a timi cu kan pum hi hrawh a si tikah hi vawlei kan pum hi cu hrawh a si tikah van ah inn kan nei a ti cu. A hrawh la lai din ta la la ti lo te hrawh a si bakin van ah inn kan ngei. Korin kuat hnih a ngan panga a hme pakhat a ti. Cun Korin kuat nih a ngan panga a hme pariat a tang le a van peh le pum chung i ka um le ka um len hnak cun Bawipa sin i um cu ka duh deuh a ti bak. Paul nih kha a pum chung i um hnak khan thih bak i Bawipa sin i um bak kha a duh bak in a duh deuh ruang ah dawh cah dawh Filipi a ngan pakhat a hme 23 zongah hi Paul nih khan thih le nun karlak ah hin rial di bak in ka um a van ti le Khrih he um ṭi ding i kal cu ka duh i ka caah a ṭha deuh a ti ko cu. For me to die is gain. Kei ka caah cun thi hi a miang bak a ti ko. Cu ruangah zumtu hi kan thih tikah zumtu cu van ah ving mit ṭhep karlak ah kan phan. Atu lio ah hin India zong ah um ko la, hmun dang zong ah America zong ah um ko, Australia kai cawkmi cauk 90 Minutes in Heaven timi vancung khua minute 90 timi cauk hi million 4 tiang an nam cang. Cucu kai cawk le ka rel. American i Baptist General Conference Texas peng i an tuahnak ah hin Pastor Don Piper an timi cu tuan te se ka kir ti le motor ai mongh le kha tikah zuri pa motor nih a tlaih le bing hlei riat a nei mi nih motor cung a thi ko cu te. Motor vialte an dir dih, ambulance an ngak, doctor nih a thi ti min in thut cang. A hawipa tu pin hong le ziah kan dir an ti le hmai ah mi pa pakhat motor nih a ṭeh le thi an ti. Pastor cu teiman thlu hna ko aho dah a si hnga, ka va kal la ti a va kal tik a hawipa si ko. Ka hawipa pei si hi, oh na hawipa ma si, oh general meeting pe kan thu cu a che thla ka cam la ti le bawipa nih a thi cang, a thi cang mi thlacam zei me her, a thi cang zong thi cang lo zong ah ka cam ko la ti le motor cung bak ah cam le pei a nun cu. Cu pa nih cun pei a nung le tehte khan bak cu ka thih bak in vancung ka kai colh le ka ṭang he kan i tong. Tangkua ka cawn lio i Khrih ah ka hruaitu Michael a kuh hna kan i kup. Na ra cang maw an ka ti. A nung rih ding ka si ruang a si rua. Ka Bawipa Jesuh belte ka tong manh lo. Kan sang kan rak um lio i kan Khrihfabu chung i Pathian a rak duhmi born again ka si ai timi pawl kha tampi ka ton hna a ti cu. Cucaah zumtu cu kan thih bak in van ah kan kai, kan it nai sai lo, purgatory zong in kan hngak lo timi kha tuzan ah a tawinak tein ca ka relmi te he ka van peh le ka van leh duhmi a si kha. Kai lawm tuk. A fiang kho tak, a ngai a nuamh ning, a nuamh ning hi online ah khan zohtu thazaang tampi nan la cio theo lai tiah zumhnak ka nei. Kan pa Reverend Doctor Zathio hi Laimi lakah cozah rianṭuan lei zongah bawi ṭuan hmaisa a si. I amah nih Rengkun kan um lio ah bawi a ṭuan lio i motor ai cit i bawi ṭhutnak a mawngtu kam ah a ṭhut lio i khuatelei lam chiapi motor an vun mawngh an kalpi i a ṭih tuk i a mit ai sur i a kam ai si a mit ai sur mi kha motor mawng pa nih thlalang driver thlalang zohnak in khin a hei hmuh i a ka pa zaangfah tein a hnulei ah a va ṭhial khata khati na mui um ah khan cun accident kan tong lai tiah a ka ti kai ṭhial e tiah a rak kan chim i ka ka mitthlam ah cu a biachim i a ngaih a nuam kho tuk i kan vuai bak lo. Sihmanhsehlaw caan he ummi kan si caah zeiti awk ṭha lo tuzan cu a donghnak zan kan hung phan ko cang i hmaithla hi amah zong hi ai manh ti lo caah khualtlawng ding a si caah hun ben chi awk ṭha lo i hmailei ah caan rem ai manh lio caan rem te kan zoh ṭhan te lai i thlakhat chung cu caan a kan pek ṭhan te lai. Pathian bia a kan ruah a kan chimh ṭhan te lai. Tutan ah zan li chung a kan chimh i thazaang tampi kan ngah. Kan rak ruah bal lem lomi Pathian bia kha khi tampin fakpin ruah a haumi an rak si zia kha a kan hngalhter, a kan hmuhter, thlarau mit a kan vanter i a cungah hin kan i lawm tuk hringhran. I atu January thla 2023 i khamhnak kong theng kan i thimnak a ruang hi a zan khatnak zongah khan ka chim cang i 2023 hi khamhnak co cia tein lut hna usih, i thok hna usih ti kan duh caah si. Rom dal 8 cang 29 kan rel ahcun, Rom dal 8 cang 29 kan rel ahcun Pathian nih a ti, a thimmi hna, a khamh cangmi hna cu a fapa Jesuh Khrih muisam keng dingin khan, Jesuh Khrih mui lo dingin khan a ser hna e tiah a ti. Khakha Jesuh Khrih muisam ken hi khamhnak hi ai tinhmi cu si. A surlu taktak cu si. Khamhnak kan co kan ti ahcun Jesuh Khrih mui kan kan hau. Khamhnak kan co i cu khamhnak chung i tam deuhdeuh kan nun, thuk deuhdeuh kar kan hlan tikah Jesuh Khrih mui tam deuhdeuh kan keng, tam deuhdeuh kan keng. Khamhnak kan co ka ahcun kan lungthin te lawng, hohmanh nih hmuh khawh lomi kan lungthin te lawng Jesuh Khrih mui sam keng kho men. Asinain Pathian bia le khi khamhnak lamthluan chung i thuk deuh ka kan vun hlan tikah sualnak a rak tuah tawnmi, thil thurhnawm a rak tawng tawnmi kan kut hna zong kha Jesuh Khrih mui hun keng cang. Kati kan a hung ṭhang i thuk deuh chin in kan vun kal tikah kan ka hna Jesuh Khrih muisam a hun keng ve cang. Kan lei hna Jesuh Khrih muisam hun keng ve cang. Duhsah duhsah tein dakaw Pathian nih hi tu thla chung kan chimmi khamhnak thawngṭha bia hmang in hin khamhnak thawngṭha hmang in hin a fapa Jesuh Khrih mui keng chin lengmang in a kan ser cu. Cucaah cun tuzan ah a donghnak te i biahal kan duhmi hna cu nang tah Jesuh Khrih muisam na zei vial dah a keng cang? Na kut na ke, na lei, na muisam ah Jesuh Khrih muisam zei vial dah a cuang cang timi te hi i check hna usih law a cuan rih lonak zawn tete kong ah hin biatak tein thlacam hna usih, i remh rih hna usih law 2023 cu Jesuh Khrih mui cuang hna usih. 2023 cu Jesuh Khrih muisam keng hna usih ti kha a donghnak te i sawm kan duhmi hna si. Ya tu cu ka hin a donghnak zan hi ca ka pa nih hin donghnak biacah maw zei maw vun chim a duh ahcun caan kan vun pek ta lai minute 8 te kan nei rih ko i kha kha. Kha ai lawm tuk. Bikin Dr. Bik cungah ai lawm. Nanmah bantuk mino cathiam kan in neihmi hna hi baya Bawipa thluachuah pakhat bak a si. Kan fale kan nau le tampi hi Rengkun zong in, Philippines zong in, India zong in, Korea zong in an chuak tung hna le ka ngaihchiat tukmi cu minung tampi nih hin theology hi an lung a lut ti lo. Khamhnak kong zong an lung a lut lo. An rian hi an lung a lut deuh. An rian va ti tikah zei di ka ti ve sianginn i maw Pathian bia maw zei ah maw timi khi a min ka chim la lo. Kan upa pakhat a kan thih tak cang. A thi ciami an bia chim hi a nuam lo. Cu pa nih cun Laimi vialte lakah Bible kum sau cem a cawngmi kan naupa Bible kum 13 a cawngmi pa sinah ka nau kei te hna cu kan reng le kan rian dum lo kan buai le Bawipa ca taktak ah kan ṭuan lo ee tiah ngaihchia tuk in a ka ti ti. Cucaah cun kan fale kan nau le tampi nih kan in uar tuk ko hna nain khamhnak nan buaipi lomi le thawngṭha bia nan buaipi lomi cu nan paam tuk an paam tuk timi hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. Pahnihnak ah theology timi hi cacawngmi lawng hi theologian si khawh hlei si lo. Aho ka fale ka nau le zong Lai holh te i Bible na rel khawh bak le cadang rel na huam le mi bia ngaih na huam ahcun theologian pakhat na si kho ko timi hi chimh kan duh tukmi hna a si. Kan sianginn ah hin cathiam thiam an um ko nain ahodah kan sianginn le sate nih an uar cem ti ahcun MDiv te lawng a simi ca rel huam tukmi ṭhi ne dat thlacam huam tukmi ṭhi ne dat thlacam damnak zong a neimi ṭhi ne dat khuachia zong a ṭhawlmi ṭhi ne dat cucu siangngakchia zong nih a dangdang zong nih kan uar cemmi ai tuah ko. A ruang cu a catang niam te hmanh selaw theology a buaipi huam le a phun phun a leh la tikah a donghnak le bangah khan cun Korea Presbyterian nih an rem la ti hmanh khi ka van ruat lo, ka va ka ruat ti lo. Le cu ka nau le pawl vialte ka sawm duhmi hna cathiam mi sinah biacah ka duhmi cu zaangfahnak ten theology hi ma chuahtak lai ci cacawng lomi hna kei cu theology hi theology ṭhaw kan timi a ngai ding ka si lo tiah ma i hmu ci cet lai ci. Moody te Spurgeon te ca an cawng lo, vawleicung minthang an si. Nan nih zong aho paoh theologian nan si kho timi te hi pahnihnak ah tha kan pek duh hna. Cun thlacam kan ca duhmi hna cu thaizing zong hi hlan lio i Robert Thawng Hlei a nupi mithi Robert Thawng Hlei a nupi kha Pathian rian a ṭuan ve. Le atu hi minung 40 hrawng tipil kan pek cang hna i an thar bak lo kai fiang tuk. Ati le tu hi thaizing le kip tu hi khamnak kong kawl lakah chawnpiak ding ka si le tuzan zongah thaizing zongah zaangfahnak tein thla rak ka campiak u tiah Jesuh min in kan cah duh hna. Kei zong theology talk nan tuahmi hi ziam he ai chim ai chim le nih vial hi ai til ai til ne lo tiah kai tel sual lo tikah maw ka uai phan lai ci. Kei le Dr. Abraham Ngun Mang hi zeite kan si lo bu zongah phorhlawt khi si lo. Kan i manh lo caan a tam tuk tu tan zongah a tenh bak i kan tenh mi si. I kan van i tel lo tikah hin e hmun dang ah phung an chim i ti hi van kan theih piak u. Kai manh caan ahcun kei zong hmailei zongah telpi kan zuam ko hna la. Kan i tel lo zong si le e thawngṭha bia man chim maw home crusade kan tuah ti kha nan rak kan ruah piak la. Ka hawipa Dr. Abraham zong hmai thla cu ṭawan la ko ka ti nan a a dihlak te khan si kho bak lo. Cu kai man tik lo lo sala a ti le aman mi si. Kha hmailei zongah kai tel ve la hi hnu zongah a dang zong hi sawm cuahmah cio hna si lo. Theological talk timi atu ah Reverend Dr. Hram Bik Lian nih kan tuahpi mi hi kan Lai miphun ca hrim hrim le Khrihfabu ca le a ho ca kip zongah Bawipa nih mu a hman mi bai rianṭuannak bak ah cang ding in thla zong campiak usih a rianṭuannak zongah thla campiak usih ti zong hi tuzan caan ah hin kan forh duh fawn hna. Cun hmailei caan ah ho paoh thla campiak hna sih. Thlacampiaktu neih tluk i a ṭhami hi a rak um lo. Le cucaah cun zaangfahnak tein hika ai hmuai tongmi pawl hi thla hna i campiak lengmang hna sih timi te kha kan cah duh fawn hna. Le zeiti si hmanh ah hin zei ruang dah minung tampi nih donghnak chim ka duhmi cu kan rianṭuannak ah zei ruang dah power kan neih lo. Awlnak bik cun thlarau in hme kan khah lo cu kan ti la. Le kei ka hmuh ning ahcun kan rianṭuannak ah power ai lak lonak bik a ruang pakhat cu a zeiti va si mana. Roma ngan pakhat a hme hlei ruk ah I am not ashamed of the gospel of Christ a ti. Khrih thawngṭha bia cu ka zahpi lo. A ti. Zei ruangah ti cun it is the power of God unto salvation a ti kha. Khamhnak ding caah Pathian ṭhawnnak a ti caah hin. Khamhnak thawngṭha biatak te kan aupi lo paoh ahcun Pathian ṭhawnnak he cun kan i hlat chin lengmang ko la. Khamhnak thawngṭha aupi hmanh hna sih fale nau le hna au paoh. Leimen zong nih aupi hmanh u. Member sawsawh zong nih thawngṭha bia aupi hmanh u. Na nun bak ah ṭhawnnak ai lang la le cu ṭhawnnak ai lang bak ahcun na khuasaknak zongah na taksa nun zongah a zeidang zongah Bawipa ṭhawnnak na an tuam la na bia zong a nung la ṭhawnnak kan chim ṭhawnnak kan neih lo tuk hi khamhnak thawngṭha pei kan uar lo tuk le khamhnak thawngṭha pei kan chim lo tuk cu biatak tein Laimi hi khamhnak thawngṭha aupi ko hna sih ti hi a donghnak ah ka chim duhmi a si le kan ram ca i thih ngamhmi an um hi a ṭha tuk ko. Cu hna hmanh cun thawngṭha ruang i thih ngamh hi ram ṭhanchonak le miphun ṭhanchonak a si deuh timi chim ka duh. Amen, amen. Ah, biaroling taktak a hun kan vuih tai kan lawm tak si. Ah, hmaithla kong thong kan vun phanh ta lai. Hmaithla hi donghnak caan kong end times timi caan donghnak kong chimnak kan nei lai i hihi kan main speaker kan speaker hi special guest hi Reverend Dr. Rual Uk si lai. Hi ka hin Reverend Dr. Rual Uk le Reverend Dr. Gordon Zathio le tu Reverend Dr. Ngun Mang le Reverend Dr. Timothy Suilian Mang hi kei nih cun ka model bak ah kai zoh mi hna kuh peng ka duh mi hna an sin i zulh peng dawi peng ka duh mi hna an si i cu hna lak i pakhat Reverend Dr. Rual Uk nih donghnak caan kong end times kong a kan chimh lai i hrelh lo bak in hmaithla zong ngaih khawh rak i zuam ve ti kha tuzaan nih a kan ngaitu hawile nan dihlak sinah hun sawm kan in duhmi hna si. Kan i lawm tuk kan i lawm tuk hika ka pa hi nazi pahra bak ah hin Kawlram lei ahcun atu hi a tlai hmanh tlai cang i si ding ding si caah nazi pakua le cheu ah hin a ding tawn mi si sinain tio le chi thok kan nei pakua le cheu ah a din khawh ti lo caah tu pahra din hau i pahra hnu cu vun det awk a ṭhat ti lo caah biahal awk zong a neimi tampi nan um ko lai hna tiin hmaithla zong kan tuah rih ko lai caah hmaithla lei zongah halnak tete kan tuah ṭhan te ko lai i donghnak kan hun tuah lai. I cungah lunglawmhnak tampi kan nei i Zoom in a rak ṭhumi nan cungah kan i lawm tuk. Online in a rak kan zohtu, a rak kan share piaktu nan cungah kan i lawm tuk. Tuzaan i kan vun phih sin bak in share piak rak kan philh bak hlah na share lai i atu i a rak zoh kho lomi kan hawile hna an hun i manh tikah khan zoh awk an ngeih khawh ve nakhnga rak kan share piak hram u timi te kha a donghnak ah vun chim ta ka duhmi si. Hika hin Reverend Dr. Zathio zong Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh law a rak rami a rak ngaimi nan dih nan dihlak zong Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh mang ṭhau tinak ah Hika Zoom chung i ummi kan dihlak kan kut te kan hun clear ta hna lai. Ah, bye bye. Bye. Good night. Good night. Everyone.